khainai. Ma khainai, ma khainai. BJP leader Bong Kiyomok no dakti dakti arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. BJP leader Bong Kiyomok no dakti dakti arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Government office o hai khe attack khaimani kuno omor tei chwng khaina rwglak. Rwglak, rwglak. Hai khe gundami khaina rwglak. Rwglak, rwglak. Hai khe gundami khaina BJP leader rokno dakti dakti arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai khe gundami khainai rokno BJP leader rokno dakti dakti arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Hai khe choba cholinai. Cholinai, cholinai. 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 BJP leader. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bikkhob misil dole dole jog rwdi. Jog rwdi, jog rwdi. Nini bikkhob misil dole dole jog rwdi. Jog rwdi, jog rwdi. BJP leader Bong Kiyomok hai hai. Hai hai, hai hai. BJP leader Bong Kiyomok hai hai. Hai hai, hai hai. BJP leader Bong Kiyomok hai hai. Hai hai, hai hai. BJP leader Bong Kiyomok hai hai. Hai hai, hai hai. Osanti sristi khaina rwglak. Rwglak, rwglak. Government office hai khe gundami khaina rwglak. Rwglak, rwglak. Government office hai khe gundami khaina rwglak. Rwglak, rwglak. BJP leader Bong Kiyomok no dakti dakti arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. BJP leader Bong Kiyomok no dakti dakti arrest ma khainai. Ma khainai, ma khainai. BJP leader Bong Kiyomok no police ni yago khibiwi ma rwnai. Ma rwnai, ma rwnai. Hai khe kotor choba cholinai. Cholinai, cholinai. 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 Bubagra ki. Tipra Motha ki. Hambai. Tini chwng, tini bwswk tarik wngkha? 11 tarik. Tini 11 tarik chwng Tipra Mothani wngwi kaisa bikkhob misil khlaikha. Toni hwnniba miya 10 tarigo thik dipor dige BJP ni duijon leader o bisino chuwak nwngwi chuwak kephek khlaiwi chini village council, Bishnupur village council office o hapkha. Borok habwi secretary no domki rwkha, domki rwi it emon ekta it lakha, it lagwi secretary no buni naikha. Kunu mote oroni GRS rok twi ba oroni employment rok twi logwi o basi thaka. Tei oboni bai chwng hai khe je santi sristi, santi khlai tongmani, santi purno babe bojai tongmani. O jaga o BJP gunda rok borok village council office o phai gundami khlai o santi sristi khlaini naio. Tei chwng naiya hai khe wngthok oboni bai police prosasonik aingoto bhabe jate ekta podokhep lathok obono chwng asa khlaio. Oboni bai chwng tini joto mililai tini besi usuk wngdiya, joto khobor mandiya jehetu kamni bai chwng joto tao bazar o rasta, protekta rasta o berawi chwng ekta bikkhob misil khlaikha jate chini asa erokom ekjon employment, government employment borok se jodi safety kwrwi khle ekjon secretary borok, sommanito secretary borok, bono se jodi phai buphai hwnkle ba chwng twi public borok rok borok thai safety tongthai. Obono chwng esob osanti ba esob je gundami obono chwng naiya, obono dakti dakti mwthang nangthok ebong police prosason obono dakti dakti aini bebosta lathok, obono chwng asa khlaio. Usuk jora sai Tipra Motha long live, Bubagra long live, ani khorokno mwthak kaham.